Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste hato'o relatóriu ba Xefe Estadu José Ramos Horta durante viajen ba Jambor Mundiál no Koreia do Sul. Kinta-feira, loron 14 fulan Setembru tinan 2023, Prezidente UNTL, Idelta Maria Rodrigues hatete, iha enkontru ne'e hato'o mós ba Xefe Estadu esperiénsia no benefísiu husi partisipasaun iha Jambore Mundiál Koreia do Sul tinan ne'e. Iha okaziaun ne'e, Xefe Estadu mós husu ba eskuteiru sira atu hatene dalan inglés hodi prepara an ba futuru lidera Timor-Leste. Aleinde ne'e, Xefe Estadu publika mós disponibilidade atu sai patronu atu halo investidura patro. Nu'udar Xefe Estadu patronu ba Uniaun Eskuteiru Timor-Leste, hanesan país seluk iha mundu. Xefe Estadu husu eskuteiru atu partisipa festivál ne'ebé boot tinan oin. Barak ohin ami mai na kualidade hanesan Prezidente Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, ho ekipa iha ha'u-nia sorin, ita-nia esploradores feto no mane, ita foin daudaun haruka 25 pessoas ba partisipa iha Jambore Mundiál ba dala 25 iha Koreia do Sul. I ohin ami mai atu aprezenta, relata atividade saida mak ami halo, i no mós saida mak labarik-oan sira-ne'e, ita-nia oan sira-ne'e hetan, lisaun saida mak sira aprende husi ne'ebá. I ohin, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hakarak husu sira atu ko'alia liafuan ne'ebé maka inglés. Ne'ebé ami hanoin katak ne'e oportunidade atu mós prepara ita-nia oan sira atu bele sai, prepara sira atu sai lideransa ida ne'ebé di'ak ba iha futuru nasaun Timor-Leste. I ao mesmo tempo, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mós nia disponibilidade atu bele sai patronu, atu halo investidura ba patronu, nu'udar Prezidente da Repúblika, nu'udar patronu ba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste, hanesan mós país sira seluk iha mundu. I terseiru pontu, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mós informa ba ami kona-ba festivál boot ne'ebé mak sei halo iha tinan oin, husu atu Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste mós atu faz parte iha komisaun organizadora, atu bele esplora ideias balu ne'ebé iha relevánsia ba atividades dezenvolvimentu joven foin-sa'e sira-nian iha Timor-Leste. Eventu ne'e halo iha Timor ka iha rai ne'ebé? Iha Timor-Leste, iha Timor-Leste. Entaun, oinsá reasaun prezidente nian ba ita-boot sira-nian? Prezidente, em princípio, prezidente kontente loos i apresia, tanba Uniaun Nasionál Eskuteiru Timor-Leste ne'e organizasaun ida ne'ebé mak reprezenta joven foin-sa'e sira-nian, ne'ebé mak bele lori Timor-Leste ba mundu. I importante, prezidente ohin fó lia-menon, la'ós ba tuir de'it atividades mundiál, depois fila mai toba. Maibé mai tenke iha atividades ida ne'ebé kontinua, atu sira sente katak la'ós hein de'it atividades mundiál maka mosu, maibé presiza iha kriatividade atu halo nafatin esforsu atu dezenvolve foin-sa'e sira-nia karakter atu bele sai sidadaun ida di'ak atu partisipa iha dezenvolvimentu nasionál. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.